Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, oke, kali ini saya dapat paket dari Piloter original ya pastinya. Original Piloter. Oke, kita unboxing sama-sama ya. Kita langsung saja buka ya. Ada dua stiker asli dari Piloter. Saya tekan warna putih. Kayaknya lembut ya. Mantap. Untuk desainnya dan kualitas sablonnya bagus ya, bukan outfit biasa Prof Dewi ya barang. Ini tampak belakangnya. Bahannya lembut ya. Stiker. Ya, oke, mungkin kali ini itu saja tentang pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.